الخطوي خصوصا المؤلف هذا الحبيب علي بن حسن بن أحمد بهر والشيخ الحبيب زين بن إبراهيم أن الله يتغشهم بالرحمة المغفرة يعيد عن بركات وأنوارهم وعن نفحاتهم وأسرارهم وخصوصيتهم وإلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه الكرام. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wattabi'in, amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Bapak-bapak, ibu-ibu, saudara-saudara yang dimuliakan Allah, pertama-tama marilah kita mengucapkan alhamdulillahirabbil alamin. Kita selalu bersyukur, mudah-mudahan muntung kita memang menyebut alhamdulillah dapat pahala. Yang paling penting mudahan di hati kita kada lagi banyak mengingat musibah, mengingat penyakit, mengingat macam-macam yang kalau dihitung-hitung banyak nyamannya daripada kadanya. 1000 kali nyaman yang sekali sakit tuh diingat, nah ya habis semuanya yang 1000 itu. Maka kita selalu disuruh mengucapkan alhamdulillah, di hati kita senang Allah Ta'ala, ridho dengan Allah Ta'ala yang menetapkan kita, dijadikannya kita kada berduit lalu kita ridho, ini Tuhan juga yang membagi pas untuk ukuran aku, lalu kita ridho, ditambahi Allah. Kalau sudah kada berduit lalu pusing kepala kita, jadi semakin terpuruklah kita, yang ngarannya stres. Nah, mudah-mudahan dengan alhamdulillah ini, kita berkumpulan ini, hati kita bertambah bercahaya, diliputi oleh nur. Kemudian salawat dan salam kita sampaikan kepada junjungan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang sudah kita dahului tadi 11 kali membaca salawat kamilah. Nah, khususnya untuk kali ini kita baca Allahumma sholli wa sallim wa barik ala Muhammadin wa ala alihi washabbihi ajmain. Salawat ini juga maulah hati kita terang benderang. Semakin banyak kita baca salawat itu, semakin kuat kita untuk bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Itulah yang menerangi hati kita, ngalih mencari penerang hati kita. Jadi nyamannya apa? Yang paling nyaman tampulu Allah Ta'ala bari salawat tu aja. Salawat yang ianya bazikir bazikir disuruh juga. Maksud yang bazikir ini walaupun kita sebut salawat itu ya zikir juga. Maksudnya itu zikir, misalnya la ilaha illallah atau tasbih, disuruh juga. Quran pangmaginnya ya, Quran memang disuruh. Jadi salawat, Quran, zikir mendapatkan bimbingan dari guru kita masing-masing kapan kita menempatkannya untuk membacanya bila. Jadi mudah-mudahan kita termasuk yang orang yang senantiasa berselawat kepada Nabi kita, sehingga kegembiraan akan selalu datang ke dalam diri kita. Kemudian qala al-muallif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumi fid darain. Qala azza wa jalla la taqrabus salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun. Allah azza wa jalla berfirman, jangan ikam mendekati sembahyang, artinya jangan melakukan sembahyang wa antum sukara, sementara ikam itu dalam keadaan mabuk. Jadi yang dimaksud mabuk di sini adalah mabuk minum bir, minum minuman keras, atau mabuk apa tuh obat. Nah, hatta ta'lamu ma taqulun, sampai ikam mengetahui apa, menyadari apa yang ikam pandir. Hanyar amun masih
mahaya bang masih teler, jangan dulu, hilangkan dulu mabuknya itu hanya sembahyang. Ini kalau orang yang mabuk itu penyembahyang. Biasanya orang mabuk itu jarang-jarang ada yang mau sembahyang. Ya kalau kayak itu tah. Qila, ada juga pendapat menyatakan sukara min kasratil hammi. Mabuk itu bisa juga orang sembahyang dalam keadaan banyak. Napa itu min kasratil hammi? Sukara itu yaitu diantaranya karena banyak duka cita, banyak pikiran. Nah itu bisa mabuk juga ngarannya. Nah itu mengurangi nilai sembahyang. Tapi tetap kalau yang dimaksud ini artinya yang tadi yang bujur-bujur dilarang itu adalah secara total jangan sembahyang sebelum hilang mabuknya tadi, sampai kita tahu apa yang kita katakan. Kalau yang kasratul hammi ini ingat aja artinya amu hendak sembahyang hilangkan dulu duka cita itu. Nah kasratul ham kawakah orang hilang duka cita amun kada dilatih, kada belajar, lalu disuruh kita belajar ilmu batin tadi, ilmu tasawuf tuh, supaya jangan banyak duka cita, jangan memikirkan dunia kayak itu. Kalau banyak memikirkan dunia, iya duka cita. Dimamai bini sedikit aja tuh, iya mau oksiden, iya terbawa dalam sembahyang, iya sempoyongan, tapi tetap aja wajib tuh sembahyang. Nah kalau orang mabuk bebujur, mabuk yang dimaksud bir ini kan disandarkan artinya mirip juga nang kayak orang mabuk. Orang banyak duka cita tuh kan kada sadar tuh yang dipendernya, mendengarnya sadar aja nya bepander, cuma pikirannya kelain. Nang kayaknya kada sembahyang. Nah itu disuruh, tapi tetap wajib sembahyang kalau hanya duka cita secara fikihnya nih. Tapi disuruh kita menghilangkan dulu duka cita tadi, jangan banyak. Nah ini kada kawa jua dihilangkan situ sini. Nah kayak apa caranya? Nah banyak ya baca selawat, banyak ya baca istighfar, karena keduka citaan tuh kemungkinan besar karena banyak dosa. Lalu duka cita nyaman benar mahinggapi. Di antara dosa itu hubud dunia, cinta dunia. Di antara dosa itu penyarikan. Di antara dosa itu kada mau kurang lebih dengan orang. Di antara dosa itu sangka jahat lawan orang. Di antara dosa itu macam-macam menyangka orang. Diri seorang aja merasa baik, itu dosa. Nah yang itu dihilangkan supaya kita merdeka dalam sembahyang tadi. Wakila min hubbid dunya. Nah ininya nah ya Allah, ada sekalinya. Ini padahal sudah dibaca minggu lalu. Wakila min hubbid dunya. Ada memadahkan pendapat bahwa mabuk itu adalah cinta dunia. Nah, cinta dunia itu, arti cinta dunia itu panjang angan-angan. Si Din ini mencari HP, hendak main. Ini aja dulu, masa orang mendengar ikam main HP. Akan dibatasi ya main HP lah, dijajagai kasihan. Ya di lumbar-lumbarnya ambil HP di lumbar aja, cuma tarik, jangan sampai berlawasan, kasihan matanya itu. Nah matanya bisa silinder. Ini kita menyempalang sedikit lah kekanak-kanak, sebab sudah HP ini ya Allah sedih aja kita ya kalau abahnya bah-HP, mamanya bah-HP, anaknya bah-HP, kada lagi berkumpul di ruangan neset-nesetan, kada lagi HP masing-masing aja. Nah pak yang didapatnya di situ matanya rusak pulang. Ading ulun tuh mengajar di TK. Nah ada kekanakan yang umur 4-5 tahun matanya kayak itu, diperiksa di dokter kan normal asalnya. Gara-gara HP itu inya kan ngantuk, dipaksanya kalau uyuh kalau tuh, lalu rusak 2 silinder permanen jar tuh rusaknya. Kada tahu juga artinya 2 silinder itu. Artinya rusak tuh matanya, ngantuk yang gara-gara HP. Kalau matanya kok kurang lebih bisa pakai kacamata, amun batinnya rusak. Mamanya bah-HP, abahnya bah-HP, anaknya bah-HP beratan. Kada ada lagi baku kunjungan ke keluarga, kada lagi bilang HP aja. Quran tak kurang sudah terbaca, tasbih tak kurang. Ya kalau tuh. Nah ini
pandiran ini kada gasan siapa-siapa, gasan ulun, gasan kita berataan ya kala. Ulun nih ada orang tua yang nya ada juga orang lain guru tapi nya rapi maatur nya, bininya pintar, lakinya tinggal manu aja, bininya kawa banar diharap pintar banar maaturakan anak tuh, maanunya tuh kada menangisakan, cuma ada caranya nangka itu kada dengan hawa nafsu tuh, nya ada manu HP-nya berampas dengan hawa nafsu, awas lah kamu yang di anu kasihan pulang kejiwaan kakanakan ini kada kawa jadi tangis akan kasihan tak tutup otaknya amun baik rancak nangis. Nah itu tuh Pang, bisa-bisa kita mudahan dapat petunjuk bubuhan umat Islam ini kan. Mungkin cara bubuhannya juga bisa nak maulah kiamat bubuhan kita, tapi kada kawa akan selalu ada orang yang di jalan yang benar anu agama kita ini nak kasihan hendak diulah-ulah orang macam-macam. Dan kita banyaknya baca salawat sudah kayak itu aja, banyak berzikir. Nah kembali waqila min hubbid dunya, ada dikatakan mabuk itu mabuk dunia, cinta dunia. Apa cinta dunia? Tulul amal, panjang angan-angan, merasa kada mati sehingga bisa rusak. Kalau panjang angan-angan merasa lawas lagi mati, ulun aja ini kan padahal 55, padahal ingat sudah mati, iya merasa lawas saja lagi mati. Itu yang maulah kita jarang mau beribadah. Apalagi padahal umur 40 tahun tuh sadang, umur 55 sadang banar nih itu. Sadang kalau perlu dilepas dunia itu di hati dengan di awak. Kalau ada aja duit sudah siap menghadap Allah Ta'ala. Ini jar menghalangi kemajuan, makanya mundur Indonesia karena banyak orang Islam. Nah itu jangan mau, itu pandiran orang kafir, hendak merusak kita, Lihat tipang negara maju bandar, tapi nengke apa brutalnya rusaknya. Jadi kita disuruh mencintai akhirat tadi. Apalagi umur memang kasih itu aja lagi. Nah kalau sudah hati kita kasih itu, maka baguslah ibadah kita, baguslah Quran kita, baguslah perhatian kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Amun sudah bagus perhatian itu, kada mabuk lagi sembahyang, Allahu Akbar, langsung ingat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Wa qala Wahab al-muradu bihi zahiruhu, yang dimaksud ayat ini ya adalah zahirnya ayat, artinya yang dimaksud tuh orang mabuk yang minum minuman keras itu jangan sembahyang kecuali sudah kada mabuk lagi, sampai yang dipandernya itu pahamnya kan bisa terbalik-balik bepandernya mabuk kada terkendali. Nah itu yang dimaksud zahirnya itu. Nah tetapi fafihi tambihun, tapi di sini ada peringatan juga, di samping yang zahir tadi ada juga peringatan ala sukrit dunya, atas orang yang mabuk terhadap dunia. Iz bayyana fihil illah, karena disebutkan di dalamnya itu penyebabnya kenapa orang yang mabuk dilarang sembahyang, karena sebabnya kenapa? Karena amunnya mabuk kada tahu apa yang dipandirnya, yaitu qala Allah Ta'ala faqala hatta ta'lamu ma taqulun, sampai ikam paham yang ikam pandir, termasuk orang hubud dunia itu ya, model dikiaskan tuh, dikias orang cinta dunia. Cuma kalau orang yang mabuk bujuran, mabuk yang minum minuman keras, dasar kada boleh sembahyang. Tapi orang mabuk dunia tetap wajib sembahyang. Cuma disarankan dihilangkan dunia itu. Cuma kawakah dunia itu situ sini dihilangkan? Jadi karakter kita, makanan kita siang malam 24 jam hendak guring aja kita mengingat dunia, kawakah dihilangkan situ sini? Kada mungkin. Nah lalu melalui tadi
melawani nafsu kita, berjuang melawan hawa nafsu kita sampai nafsu itu bujur-bujur tunduk kepada kehendak Allah Subhanahu wa taala. Maulah dunia itu terhilang sedikit demi sedikit. Nah, wa kam min musallin lam yashrab khamran wa huwa la ya'lamu ma yaqulun fi salatihi. Banyak kalau orang yang sembahyang inya kada minum tapi inya kada tahu apa yang dikatakannya, ya lah. Nah makanya ujar orang batal sembahyang amun kada khusyuk. Ada bujurlah itu kalau menurut fikih seadanya kada bujur menurut konsep fikih. Tapi kalau menurut kita kan kada boleh malahkan orang salah. Batal, bisa kita jembatani ujar Habib Mustafa Jakarta, Allah yarham. Hujan. Mudahan di Singapura kada hujan lah, soalnya Indonesia sudah 1-0 tadi kesian. Masuk 1-0 sudah, ya Allah. Mudahan aja lah menang. Berapa kosong? Sudah habis. 1-0 masih lah. Kita Fatihah yo sekali-sekali yo gasan buan bola biar kayak apa itu bangsa kita jo ya, kalau buhan kita jo kita Fatihah mudahan menang Indonesia. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi wa bihamdihi nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Masa 6 kali sudah kada pernah masuk ya kalau mudah 6 kali jar leh. Mudahan menang Indonesia. Hiburan juga kalau orang jadi banyak nonton tuh kasihan. Jangan di misbah apa tuh yang ujar kita raminya lah buannya lah ampikan bakuriakan rami kalau tuh wadahnya bakuriak biar aja. Jangan di itu kada biar pangurang hendak asik juga kasihan ya kalau tuh. Kalau pina ada wali di situ 4 nonton. Kita kada tahu. Yang dilarang tuh kalau yang maksiatnya kada maksiat kesiannya. Nah jadi kita kembali. Nah itu salah satu jatah. Salah satu supaya sembahyang kita nyaman. Baik sangka lawan orang, jangan rancak kada baik sangka lawan orang. Bagaimana? Jadi setiap orang benci lawan orang berataan. Jadi itu juga ngalih tahalang hijab tuh bilang sing banyakan iya ngalih sembahyang khusyuk tadi. Nah, menikmati asyiknya sembahyang. Makanya dunia ini harus dikarik dari kita ini, dikarik dari hati kita. Sedikit demi sedikit kita latih, berkumpul nang kakak ini berkumpulan, bebacaan. Ya kalau sedikit artinya kada situ sini pang ibarat sebotol tuh dikurangi sesendok yang kada bagus tuh melalui dipecahkan nafsu tadi melalui melawani hawa nafsu melalui salawat, melawani hawa nafsu melalui zikir, melalui hawa nafsu melalui ibadah-ibadah yang lain. Itu ngalih kalau kenapa nafsu kita masih becongol. Amun nafsul ammarah tadi sudah hilang, maka ibadah napa yang kita baca kada lagi ngalih sesuai dengan roh nur yang ada dalam diri kita. Nur itulah yang muncul lalu nyaman beribadah. Amun kada salah tangkapan ulun tuh yang malam Senin tuh ada Burudin bagus mana Asyikh tuh yang cucunya Habib Umar cucunya Sayyidina Umar bin Khattab, keturunannya Sayyidina Khattab sini menyampaikan amun kada salah lah Habib peguruan Sidin Habib Umar bin Hafiz ujar Sidin kita nih ada berataan nur ya Sidin, ada nabi kita di dalam batin kita nih, ada nur kan kita ini kan roh berataan ini kan abu roh nabi kita. Kalau roh ada ini roh nabi kita, kalau berataan berarti amun roh nabi baik kalau tuh. Tapi kenapa kita kada tapi tak baik? Nah ujar Habib Umar nangka ini ujar Sidin ibaratnya bubuhan kita ini ibarat teh ujar Sidin. Nangka itu ulun mun kada salah menangkap ulun kada wani jawab pangla karena banyak murid Habib Umar supan kita menjelaskan. Ini sekadar untuk menyampaikan ke bubuhan kita nih. Ujar Habib Umar ibarat
teh dengan gula ada di dalam diri kita masing-masing, ibarat ada teh dan gula tadi. Lalu teh gula tadi anda kaya teh, anda kaya gula. Lalu diminum bah tuh kada diharu maulah. Nang kayak rasanya. Ya kalau tuh kada kekaruan rasanya tuh, antara hambar, antara tehnya sedikit, gulanya kada larut. Nah, lalu ujar sidin kita nang kayak itu juga nur awat di kita nih ada untung benar, kita nih diberi Allah Ta'ala beandakan nur. Jadi orang beriman umat Nabi Muhammad lagi aktif sumbernya, cuma kada diaktifkan benar nur kita. Amun orang kafir non aktif nurnya itu, amun kita nih aktif cuma kada bergerak benar. Banyunya, tehnya, gulanya ada, diminum kayak itu aja. Nah ya kada tanu. Nah kayak apa caranya supaya di maharu, ibarat maharu tuh iya bacaan salawat, bako kumpulan majelis, mendatangin membersihkan hati kita. Terus manis tuh, nyaman, terasa tuh roh tadi, nur tadi aktif. Amun nur aktif iya nyaman tadi bacaan. Nah untuk memaniskannya itu iya melawani nafsu dulu kita tah. Nafsu kita lawani, ngalih benar bacaan, ngalih maginnya sembahyang malam tuh ngalih, padahal imbah sudah kebiasaan kada nyaman, kada sembahyang malam nyaman benar baadu lawan Allah Ta'ala, curhat dengan Allah Ta'ala nyaman benar mau tuh. Amun sudah nyaman benar batin nang kaya itu nyaman beribadah kita, sembahyang khusyuk tek datang. Jadi khusyuk ini kesimpulannya, khusyuk kada kawa didapatkan situ sini, kada kawa secara drastis uji orang wayah ini. Nang kayak mie instan kada kawa, harus melalui proses panjang. Mak lawasnya jangan, itu salah satu nafsu juga itu. Mak lawasnya hanyar kawa khusyuk, nah itu salah satu nafsu tuh yang maulah hijab baru lagi. Sudah dirasa akan naik kita melawan hawa nafsu, itu sudah jalur. Kayaknya kita minta kalau Allah Ta'ala menghendaki berkat kesungguhan kita, seminggu bisa, sebulan bisa tuntung, bisa 3 bulan, bisa setahun, terserah Tuhan. Yang penting kita ada sudah melatih melawan hawa nafsu kita sehingga ibadah tadi nyaman benarna. Lalu mau terbangun-bangun malam juga beradu-adu dengan Allah Ta'ala, curhat awan Allah Ta'ala. Kalau dengan Nabi jangan tuh abah kita, kawitan kita yang paling sayang lawan kita, jangan beradu-adu dengan Nabi. Baanu aja, ya Rasulullah ulun nih umat pian na tolongi akan, mudahan ulun cinta lawan pian, doakan ya Rasulullah mudahan ulun sugih kayak itu. Jangan beradu, ya Allah ya Rasulullah bini ulun menyari ke ulun kayak apa ulun anu laki. Kada usah beradu dengan Nabi, itu beradu dengan Allah Ta'ala aja. Ya Allah, kayak apa cara masuk akal nengar Nabi, ya Allah berkat Rasulullah, ya Allah mudahan bini ulun sadar kada lagi meremehkan ulun kayak itu. Nabi juga dibawa. Tapi kalau langsung ke Nabi jangan banu, sebab biar kayak apa ngaran kuitan ya. Kalau walaupun Nabi tahu juga, tahu Nabi itu saking baiknya Nabi kita, bukan saking baiknya, memang nangka itu dibentuk Allah Ta'ala, kehendak Allah Ta'ala. Nabi itu amal kita kan disampaikan ke Nabi. Amun yang baik ketujuh benar Nabi. Kalau yang kada baik, Nabi mendoakan ampuni dosa umat ulun yang menggawi kada baik itu. Nabi, abah kita tuh Nabi itu, abah Nabi kita. Makanya jangan sampai kita luput, walaupun kita letnan koler, bukan letnan kolonel, letnan koler itu bahasa Banjarnya lah. Ulun kada artinya pengoler kita membaca salat. Cuma di hati kita tuh nah, ya menyadari ya Allah ya Rasulullah ulun umat pian cinta kesahnya, cuma tak kurang membaca salawat lawan pian. Kita banyak baca salawat, bisa cepat tuh dapat khusyuk itu tadi. Yang akhlak yang baik tuh bisa karena salawat itu juga berfungsi sebagai guru bagi orang yang kada bisi, guru yang membimbing mereka. Ulun kira ini dulu yang dapat ulun sampaikan. Mudah-mudahan kita
di sepanjang umur kita ya, selalu keganangan dengan Nabi kita sampai ke mati. Jangan sampai kita tutup jalan ke Nabi kita. Terus kita agungkan, kita muliakan Nabi kita sebagaimana Allah Ta'ala yang sudah memuliakan Nabi kita. Minta ampun maaf, minta ridho. Hadanallahu ikum ajma'in, wallahu muwafiq ila qamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin amin ya Allah ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una zidna 'ilma. Alhamdulillah ala kulli hal. Wa na'udzu billahi min hali ahli nas'aluka hubbaka wa hubba man yuhibbuka wa hubba kulli amalin yuqarribuna ila hubbika. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzaban nar. Sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.